Nakasumpay nga balita, CIDG National Headquarters, karuyag na kuhaon ha ira poder an siyam nga akusado han Aquino murder case ngadto ha regular jail facility. Kitaon naton an report ni Maria Arlene Gabon. Opisyal na nga nagsalawad hadton ira mosyon antes ha Regional Trial Court Branch 31 an acting direktor han CIDG National Headquarters nga naglalarang nga kuhaon na ha ira kustodiya an anay siyam nga kapulisan nga mga akusado han kontrobersyal nga Aquino murder case, ngan ibalhin na an mga ini ha regular nga jail facility o ha BJMP, dara kay waray na an CIDG kapas nga ibutang pa an mga suspek ha ira kustodiya. Ini kataliwan nga umatubang utro an mga akusado ha korte kasumpay han nagpapadayon nga hearing bahin han pagpataya kan Calbayog City Mayor Ronaldo Aquino. Samtang dismayado naman an abogado nga hi Attorney Alma Uy nga nakapot ha kaso han pamilya Aquino tungod han pagbaribad han PNP nga matagan ini hin kaangayan nga seguridad tungod han alegasyon nga may-ada ini nakakarawat nga hulga ha kinabuhi lakip han mga testigo han Aquino murder case. Para han balita nga waray gindadapigan, balanse ngan ugop ha kamatuoran, Maria Arlene Gabon, Eastern Visayas Journal, Calbayog City.